Hello Mising réngam, appíng kolopé kumpasudung ngo Idea Ko YouTube channel sopé. So Mising réngam, nolu tu mane kapalai dung YouTube aru WhatsApp aru Facebook, Instagram do, aru so ngoluké airupé Mising réngam sok Sodiya tokké Buroli ropé appíngé kinna dung, ngoluké Lekon Kumbang kaiké mane kinni annyi pakgé aimala pura ngoluk Mising réngam sé murder dung, aru ngolu sin murder dung. So Mising réngam, mane video dém odok légang bonai dung, odokké so video dém appíng skip mapé kala dutoka, odokké so ngok channel dém subscribe madamílo subscribe toka, odokké bell icon dém dobai toka, sémpin anu anu video panam. Mising réngama, agom dé sémpé, ngoluké Lekon Kumbang kaiké kinni annyi pakgé aimang émna ngolu tatpa dung, odokké pura mane bí Sodiya tokké Buroli ropé Mising tatké sunamai ngoluké nitom mojo molam nai, pura mane bík nitom émyémílo ngolu dura dagla sulamangai, pura mane excited mane ngolu inei dulamang, mane January dokodo ba aipé doman tíman dokolo pura mane bíkké nitom mo tatpa dagi. Supak Mising sok émyémílo bík nitom mane aila dung. Odokké Mising réngama, bí pura mane ngottén hospital kolo bomla bím ai notun jibon ko malíklangku émna médak. Odokké so bí Tamil Nadu medical lo gíyé émdak, ode Tamil Nadu medical lo gíla mane bottépak mane murkong bojarungko murkong lagidung. Odokké murkong bojela mamílo mane operation ilamang. Émpina so Mising réngam, nolu mane 1 tokko 2 tokko ragom sé scanner so malík pite kamna noluk koropé ngo kumdanna ludung. Ayoké Mising ao komna appíngé ayala 1 tokka 2 tokko ragom malík pite kamdanna ngo kumdung. Odokké pura mane ngolu murder suparak, ngolu ayo kabloi surak, karon bí nitom díttiko mojo molap gekulai, ngoluké réngam so turra dungkumamílo ngolu díttiko murder rang, díttiko mane excited mane murder rang. Émpila so ngo video sé mopadung, odokké Mising réngam nolu sé ngok video sé ngom pura mane share toka, édíko ajon arongé duji, odokké so Mising réngam, odokké video dé sewong aboi, odokké ngok channel sé ngom appíng aya biteka, odokké yampuro ngo sin mane YouTuber pé iladopé, odokké noluk akhirbadot, odokké video dé Mising réngam sewong aboi, odokké next video dé ríksulangkupé, bye bye, tata.